Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para alim, para ulama, para kiai, tokoh masyarakat, guru ngajhi bân ustad, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, wa nakhussu bi dzikri al-mukarram Kiai Haji Syarif Hidayatullah. Mattalallahu umuruhu bis-sihha wal afiyah. Sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi bân bhâdhân kaulâ ta'aten. Dhukanan Jam'iyah Hadrah Al-Islami, Al-Ustadz Hafid dan kawan-kawan. Sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ hormaten. Moghâ-moghâ Al-Islami selalu berjaya. Bân moghâ-moghâ selalu sakanca'an parèngna kompak sadhâjâna. Hadirin para tarètan, para onjhângan sadhâjâna, terutama para seppo sè bhâdhân kaulâ hormaten, tuan rumah, tarètan Suldesi, sakeluarga sè bhâdhân kaulâ hormaten. Pertama, mojhi bân sokkor ka Allah, sè nomer dua, ngatorraghi salam salawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malem, pagi arè mangkèn ka'dinto abhâreng kalabân peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, bân ngakhol sè tèjhâli kobhur bân dâ' ru-ghuruna, bân kong-langkong almarhumah Bu Nolo Asnah. Moghâ-moghâ sadhâjâna senantiasa ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna sè hadir ollè rahmatta Allah. Sadhâjâna sè sobung omor, moghâ-moghâ ollè maghfirana Allah, ollè syafa'at Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sakalian sè sanget bhâdhân kaulâ hormaten. Allah Ta'ala adhâbu, "Qul fa bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Kabâlâ Muhammad, dhâ. Tadâ' sè palèng utama dâri tang rahmat, ya, kecuali kalaèranna bâ'na Muhammad. Oh, nèka, non. Allah sè adhâbu nèka, non. Tadâ' sè palèng utama dâri cipta'anna Allah, dâri pangalowarra Allah, jhâ' mongghu motor dealer, nèka, non. Perusahaan-perusahaan sepeda motor, adâ' sè palèng utama. Nèko pajhât pon sè Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa ma' pas Allah adhâbu nèka? Karena ketika Allah makalowar Ghustè Kanjeng Nabi, Nabi sè terakhir ka'dinto, ètoronnaghi ka alam dhunnya ka'dinto, bisa nolong dâ' ka manossa-manossa sabellumma. Wah. Dhâddhi bânnè ghun pèra' nolong kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ sebagai ommat, ta' bisa nolong dâ' ka ommat sabellum Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' ka nabi sabellumma Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' posang Nabi Allah Adam, èlang posangnga bi' Nabi Ibrahim, karena bâdâna Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâgâ Nur Muhammad, ajâgâ nyama Muhammad. Karena modal palèng utama Ghustè Kanjeng Nabi nèka modalla Ghustè Allah, jhâ' mongghu orèng alako bhândhâna. Dhâddhi, bâdâ orèng aghâbây pabrik otabâ aghâbây perusahaan, bhândhâ pertama, ya. Bhândhâ pertama. Modal pertama adalah Nur Muhammad. Ketika Nur Muhammad ka'dinto ghi' sobung jasadda, ghi' tadâ' bayi Nabi Muhammad, Anèka bisa bâ' neng kennengngan Azza wa Jalla. Pas Ghustè Allah arencana aghâbây aras. Ketika ècipta'aghi aras, kun fayakun, dhâddhi arasnya. Aras nèka ca'èpon lebbi luas, lebbi tèngghi, lebbi mapan, lebbi hebat, lebbi kokoh, lebbi lèbâr, lebbi nyaman ètèmbhâng kalabân alam dhunnya pèttong kalè luwassa. Onèng, yâ? Ta' onèng? Kaulâ ta' onèng, ghi. Kèng ma' bisa sè mèrengngaghi nèka ta' onèng ka aras jhâ' lebbi luas, lebbi nyaman, lebbi mapan ètèmbhâng alam dhunnya ka'ènto. Sè mèrengngaghi ta' onèng, sè acarèta jhughân ta' onèng, ma' bisa dhâddhi acarèta apidato. Ma' bisa, ma' bisa. Heran kan, ya? Mangkana bâdâ nyanyian karo. Sèra sè nyanyi karo, "Aku heran, aku heran." Heran malolo. Arapa? Polana bâdâna Nur Muhammad. Cè' sakènga tadâ' Nur Muhammad, adâ' Kanjeng Nabi. Bilâ la ta' tao, ta' osa carèta jâ la. Karna bâdâ Nur Muhammad, bâdâ Kanjeng Nabi, pakè ta' tao acarèta. Arapa bâdâ sè aberri' tao? Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi ècarètaè kalabân Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an, "Dzalika taqdirul Azizil Alim." Maka para rabu sè bâdâ, takdir nèka Allah aberri' onèng. Dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, pakè'na pon ta' paddhâng, pakè'na pon sobung sè onèng kabbhi, takdirra Ghustè Allah èkabâlâ ka Kanjeng Nabi kabbhi. Buru èsampayaghi, pas. Jhâ' Allah aghâbây dhunnya ka'ènto molaè arè Ahad. Kabâlâ sapa sè tao ka takdirra Allah? Sè aghâbây manossa molaè dâri min maniyyi yumni, dâri air, setetes air mani, èpoter bi' Allah mudghatan alaqatan sampai menjadi segumpal darah, darah menjadi segumpal daging, daging diputar menjadi gumpalan daging, akhirnya pecah menjadi tulang belulang, dibentuk dengan fi ahsani taqwim, dengan sebaik-baiknya bentuk. Ini takdirnya Allah. Ma' tao, Allah sè carèta neng Al-Qur'an. "Hadza ma wa'adar Rahmanu wa sadaqal mursalun." Bhender ongghu apa sè ècarèta'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem Al-Qur'an, bân sè ècarèta'aghi, èsampayaghi kalabân Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai sang utusan. Oh, dhâddhi ketika para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, Allah Ta'ala aghâbây aras, aghuli aras nèka, kencang. Mèrèng ka tèmor, mèrèng ka bârâ', mèrèng ka lao', mèrèng ka dâjâ, aras nèka. Ètèngalè bân Allah. Ta' sèpa' aras. Padahal nèka aras nèka adalah alam malakut. Alamma para malaèkat, non. Mon ngabâssaghi nèka untuk bân kennengnganna makhlukka Allah sè jâ-rajâ, pantes Allah Ta'ala ghâbây aras nèka lebbi luas, lebbi lèbâr ètèmbhâng bân alam dhunnya. Karna dhunnya nèka kalèmbângnga Malaèkat Jibril nèka, ngghi, ta' kabuwâ', ta. Nèka ta' kabuwâ' lèmbângnga Malaèkat Jibril nèka. Mon Malaèkat Jibril dâteng dengan bentuk aslina, ta' cokop alam dhunnya nèka. Ta' cokop. Maka bi' Allah èberri' kennengngan aras nèka èpalèbâr, èpaluas bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal azizul ghafur. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal azizul hakim." Ayatta kabudina fi lauhin mahfudz, sè nèka kaulâ ta' apal. Cèthèng yoncèng, anu, teppa'na padat mangkèn. Dhâddhi, molodhân nèka bâri' kaulâ molaè dâri sobbhu. Dhu malemma molaè sobbhu sampè' samalem, sampè' ghun ajhâjhâ nèng, anu, PKB, PKBNU. Ghu-lagghu. Sampè' malem. Kol 12 ghulâ ghi' buru palèman dâri Rano Geddhâng. Iyâ, Mbak, soro langsung ka Kè Zainul Muttaqin, ajhâjhâ. Ta' sarèn, sè èjhâjhâ'â ghi' sarèn kol 12 sampè' kol 2. Kol 2 èjâgâi. Ghulâ bhâjâng napa tahajjud, wirid, wirid, marè wirid ghi'. Jâgâ langsung jhâjhâ. Sampè' kol 4. Kol 4 marè palèman, sobbhu bâdâ neng è Kalènang ghulâ. Dâpa' kol 6. Kol 6 compo'. Sarèn sakejjhâ', kol sajjhâm. Dâri kol 6, palèng ngèdhâ, palèng satengnga 7 ngèdhâ. Satengnga 8 èjâgâi pon. Ngonè'è pottra ka Probolinggo. Marè sè konjhângan, non, kol 10. Marè kol 10 konjhângan, konjhângan polè neng è Bhung, soro apidato ta' poron, gitu. È compo'na Faisal, kan. Sè abinè ka Bhung, ta' poron, pon. Ta' mampu. Bâ' ngarabâ', pon. Ghi' marè konjhângan nè kol 1, ternyata kol 2 sè molaè, non. Akhèrra ghulâ palèman dâri Bhung, dâ' lao', ghun dâpa' dâ' lao', ta' istirahat kanan. Nèka andi' onjhângan ka Lipra', marè maghrib. Dâri Lipra' langsung malem ka Koniran. Palèman dâpa' ka compo' satengnga 1 malem. Sè sarèna ghi' kol 2 malem. Ghellâ' sobbhu. La èjâgâi sobbhu, yâ. Oh, iyâ, yâ, ngelo. Kalo'-kaloppa'na ka sobbhu rè, yâ. Andi' onjhângan marèna. Berangkat polè kanto. Can ghulâ pon lambat. Mangkana bâdâ sè lambatan polè. Dhâddhi, Rabu, betul, kalau mati, saporana. Dhâddhi, aras nèka ketika agoyang, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ècat, ètolès, ètolèsèn, ètolèsèn kalam nèka ètolès bi' Allah. Tolès huruf Muhammad. Tolèsèn huruf Muhammad. Pas èsabâ' neng aras nèka. Ketika èsabâ' nyama Muhammad ka'dinto, aras nèka ta' ghuli. Hafidhahillahu. Karamatan li Muhammadin abahu amjada saunal ismihi taqra'us sifah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâgâ Nur Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpatoron bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri abah bân ibu'na Rasulullah, dâri embah-emban Rasulullah, abahu amjada saunal ismihi, èpasalamet bapa'na bân ibu'na bân jhâina kabbhi, ta' pernah aghâbây dhusa rajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakènga Allah Subhanahu wa Ta'ala polana ajâgâ kasoccè'anna Nur Muhammad, saunal ismihi, karna neng è tubuna bapa'na bân jhâina ka'dinto bâdâ nyama sè molja, Nur Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ta' pernah bapa'na bân ibu'na, karna bâdâ nyama Muhammad neng è bâdânna, Nur Muhammad neng è bâdânna, neng è jasadda, maka ta' pernah èberri' kasempatan aghâbây dhusa rajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sakè' tabu' napa, ta' osa wet-rowet, tanan. Ngala' ghâjâna Bib Haddar bhâi la. Mon ghi' atarakat, ta' bilâ. Ta' kèra mandhi polè, jâ. Tarakatta pasa 21 arè, ollè 7 arè la ambu. Sè sakè' tabu' pancet, bângka. Dâ-modâ bhâi la, sè pentèng mandhi, tolès. Mim, ha, mim, dal. Muhammad. Langsung adu'a ka Allah. "Ya Allah, demi keramat nyama Ghustè Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokana Ghustè Kanjeng Nabi. Nyo'on pabârâssaghi ka'dinto, Ghustè." Sabâ' ka aèng serrep. Bârâs. Kor jâ' sè ngamodhung. Matè. Jârèya sè ngancan. Ya, rabu dari kalau matèna. Nyama Muhammad. Karena pernah ètolès bân Allah, èsabâ' neng aras, aras aghunjhâk. Ngambur. Wa kaifa la akramu sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam masyitatil muntaqa. Mana la mungkin abana Rasulullah bân ibu'na Rasulullah menjadi kafir. Sedangkan mereka-mereka itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesuciannya. Orèng nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, molaè jâgâ bân Allah, ta' kèra tasalèp, ya. Ta' kèra kaèlangan. Sapè èjâgâ bi' hamsid, èjâgâ bi' tentara, èjâgâ bi' polisi, padâ ngèbâ tèngghâr, sapè nèng sèttong. Sapè 10 sakalè la. Mon sè ajâgâ neggu' tèngghâr, ta' kèra kamalèngan, ya. Èngghi. Nah? Ta' kèra, ya. Terro taowa ko'. Ta' tèngghâr cèrak, ya. Sè ajâgâ tentara, polisi, hamsid, kampong, sè ajâgâ tèngghi. Sapè sèttong, 10 sakalè la. Ta' èlang. Nèka, no. Pas nèka, sè ajâgâ jârâghân. Ghustè Allah sè ajâgâ langsung. Nun? Sè ajâgâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ajâgâ nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka Ghustè Allah, nun. Sè andi' malaèkat lebbi lengkap para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Dâri abana, abana sè bâdâ Nur Muhammad, èjâgâ bân Allah. Ta' sempat aghâbây dhusa rajâ, ta' pernah kaèlangan iman, nun. Ta' pernah kaèlangan iman emba bân abana Rasulullah. Molaè dâri Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Nèka terros para rabu sè sampè' ka attas ka Nabi Allah Ibrahim, ta' pernah kaèlangan iman. Mon kaulâ bi' sampèyan mangkèn kan jhâghut sè ghâridhu polana kaèlangan sapè, kaèlangan embi'. Tapè kaèlangan iman ta' pernah ghâridhu. Padahal ghânèka sè larang. Sampèyan mon kaèlangan sapè, karo ngoca', "Alhamdulillah, ontong bâdâ sè kèco'a tang dhi'-dhi'." Berarti engko' kan bâdâ. Iyâ. Non? Bâdâ orèng kaèlangan sapè, para rabu sè bhâdhân hormatè, sampè' tello kalè, non, kèng kellar mellè tegghâl, non. Sè ngèco', sampè' tello kalè ngèco', ma' dhâddhi tegghâl sè mellèya. Salebbhâr, ollè ngèco' polè. Sè èangghuy nèka, ollè ngèco' polè. Ta' bisa. Anapa? Karena barokah rahasia dâri Allah. Ta' bisa kala barokah, non, padâ nèng amaèn penca'. Bâdâ pendekar pènter akellit. Mennang maèn. Sèttongnga ta' onèng amaèn penca' sakalè. La ta' la nyala. Malolo ta' onèng. Iyâ, cok, dhuli mon amaèn apa? Ta' onèng, adu'a ka Allah. Wah, sè moso pendekar panèka. Jhâ' abâ' ta' onèng ghun mèra' iyâ jârèya angka tong bi' angka duwâ' malolo. Lu sè pendekar adhek-lèthek pon. Abit-abit paya. Pendekar apa ya? Dhibi'en ghi' ta' ngocol sakalè, can pendekar, "Ocol la iko, Pong. Ngocol dimma jhâ' ko' ta' tao iko." Kan la paya pendekar, la, anu, la, apa, mogok. Bâ'en bhâi nyander ka engko' la iko. Nyander pendekar, jhungka'aghi bi' sè ta' tao penca'. Ghânèka tegghes ghi'. Sè ghi' ta' ngocol sakalè. Sè pendekar la mogok. Labu. Labu ngoca' orèng, "Ma' bisa kala, yâ?" Bâi, ma' ta' kala, jhâ' apes, èkowa. Ma' ta' apessa, jhâ' mogok. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, pakè'na kala maèn, terkadang nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, nèka mennang sabâb. Bâdâ orèng para rabu sè bhâdhân cakang alako, terkadang ghun pèra' mennang laon, pèra', non. Mon sabâb bhâkala para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, soro' neng è budi. Pacakang alako sampèyan, pon. Tapè mon ta' ollè barokah, non, cebbut, non. Cebbut. Tadâ' ollèna alako, non. Dudul bâjâgâ. Kapas kapona èko. Ghellâ beddhul bugighâ, tarapas ollèna lakona èko. Mon ta' ollè barokah, ta' bisa. Maka sobung carètana orèng ahli sodako nèka makalowar nèka pas miskin. Adâ' rèng carèta, "Oh, engko' èka miskin kana' ngonjhâng Habib, engko' èka miskin kana' ngonjhâng jamaah salawatan al-Islami," tadâ'. Engko' ngonjhâng masyarakat, tatangghâ, gara-gara rowa ko' konjhângan rowa èko, akhèrra engko' malarat satèya. Sobung carèta ghânèka. Sè bânnya' nèka buwâl salebbherra sampè' kalowar lor-tellorra. Talèna karo pon la locot, pon èghântè'è talè kabâ'. Ètanya'aghi, "Ma' bisa salebbherran jiyâ bâ'na nèko?" "Buru ko' kana' èko. Ètabâng polisi ko. Kala maèn nèko." Maèn sè la kala, ta' ghi. Buru kara-cora lonca'. Mon èkennèng ghi' èpèghâ', bânnè ghun pèra' sè budi sè buwâl. Pakè sè adâ' buwâl sakalè. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Maka manossa nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè sopajâ ta' takabbur, èparèngè tegoran bân Allah tello' parkara. Katakkaburihi salisi min bani Adam alaihissalatu wassalam ala ummati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na' poto Adam rèya, katoronan Nabi Allah Adam. Arèya bânnya' sè takabbur. Biyasana mon soghi ngandellaghi kasoghina. Mon dhâddhi pejabat, ngandellaghi pejabat. Iyâ, empon abis lagi. Mon pènter, ngaterraghi ka pènterna. Bilâ la rèng pènter ngandellaghi ka pènterna, ghâghârâ rè la. Bilâ orèng soghi ngandellaghi dhunnyana, ghâghârâ rèya la. Mon orèng pangkat ngandellaghi pangkatta, ghâghârâ rèya la. Sè bhendher dâremma, Bib? Mon la abâ'na ngandellaghi Allah, sajân jemot ka attas. Abâ'na soghi ngandellaghi Allah. Engko' rèng soghi, Allah sè aberri', Allah sè aberri' titipan. Bâdâ masjid èbângon, bhânto. Bâdâ na' yatim, bhânto. Maulid Nabi, langsung nyombhâng. Terros, arapa? Karna rèya amanat dâri Allah. Engko' ghun mèra ajhâlannaghi. Bânnya' orèng alako terro soghiyâ, ta' soghi jâ, engko' sè èberri' soghi bân Allah. Satèya engko' makalowara, pabâliyâ ka Allah. Ollè serra' dâpa' ka na' poto toron ollè ta' posang. Karna kabânnya'an molè lambâ'. Orèng soghi ghun mèra bapa'na malolo, kompoyya malarat. Raton malarat teppa' ka kompoyya. Terkadang bânnè kompoyya kanan, ana'na nèka, Ron, la malarat kadâ'. Soghi nèka sè aparèng Allah. Sèra sè ta' lebur ka soghi? Ngajhung. Sè ta' lebur ka soghi? Nah, dâ' kabbhi lebur ka soghi. Kèng partanya'anna, sapa sè lebur ka soghi? Kabbhi lebur ka soghi. Sapa sè lebur ka rèng soghi? Sakonè'. Mon ka rèng soghi, sakonè' sè lebur. Arapa? Karna rèng soghi karo para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè belum tentu lambâ'. Mon lambâ' èkaleburi. Orèng ta' lebur ka dhunnyana, tapè lebur ka lambâ'ân. Maka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, mon orèng la pangkat, ngandellaghi pangkatta, sala sakonè' orèng èokoma. Sala sakonè' orèng rè, pokok ngandellaghi pangkatta la, èpacendhârâ, èpacendhârâ, iyâ. Ngandellaghi pangkatta. Mon ngandellaghi soghi, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, poh, adâ' penghinaan ka orèng. Mon abâ'na sè andi' tana ta' kennèng lè-ollè. Oh, bu. Giliranna abâ'na ngampong jhâlân, pakè'na rèng ta' andi', abu, èpalpal tana. Orèng ta' andi', pal-pal ta' nyampongè jhâlânna, non? Andi' dhibi', èpènta'è paddun langghâr ta' èbâghi, bollaè ko'. Jârèya dâri emba okorna nga' jiyâ la ko', colo'en ta' bhender. Arèya bânnè dâri masalah dâri emban, ya, sedekah kaangghuy emban, kan sanèka, non? Arèya di masjid, kan sanèka. Bâghi la ka masjid la, bâghi. Mon parlo kabbhi la ghiris. Ghiris la, ka masjid bâghi la, bâghi. Wakaf, ya, wakaf. Sanèka. Dhâddhi ta' ngennèng. Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhunnya nèka èghâbây ujian, pangkat èghâbây ujian. Harta kekayaan èghâbây ujian bân Allah. Sehingga manossa bânnya' ta' kellar, sombong, wah, sombong. Tello' parkara sehingga ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' bisa sombong. Sokkorè nèka, non. Sè partama, al-faqru. Bhuto. Ontong kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ èberri'in bhuto bân Allah. Tadâ' orèng sè ta' bhuto, non. Kèyaè, habib, ngoca' ta' bhuto, bhuto. Ka sèra? Ka masyarakat, bhuto. Masyarakat bhuto ka habib, habib bhuto ka masyarakat. Bâh, mon ta' èonjhâng. Nga'-lènga'an kèya. Ghi' buru kan la marè corona, Kang. Kan corona ghi' buru rammè. Onjhângan kan ta' èbâghi. Kaulâ bâkto corona karowa 67 onjhângan, non, ègagallaghi. Dâ' iyâ rè ta' sopan, yâ. Nelpon, "Assalamualaikum, salam. Dhu, ta' langkong saporana, Bib. Nèka ta' kennèng cè' pon, Bib, anu, tadi, dâremma? Ghi' acara nèng compo' burung, Bib." Waduh. Sèttong nama burung, jhâ' sakèng entar ka compo' maburung kan nyaman, bendhâ abis. Mon 60 jârèya ghân 5.000-an kan bendhânan, iyâ. Arèya tadâ' maburung ghun pèra' nèng ètelpon. Sè maollèya onjhângan cè' abit. Bilâ èonjhâng pas èpaburung, bi' dra-hadran polè. Noro' èpaburung sakalè, ta' ollè. Dhi, Habib bhuto ka kaom, kaom bhuto ka Habib. Adâ' padâ bhuto, Don. Sèra sè aberri' bhuto nèka? Allah. Berri' bhuto bân Allah. Ana' èpabhuto ka rèng towa, rèng towa bhuto ka ana', tarètan bhuto, tatangghâ bhuto. Orèng palèng soghi sakalèpon, non, sabâna sampè' 60 hektar, non. Tegghâlla 60 hektar, non. Sapèna andi' 500 sapè, non. Bhuto. Ayo, mon ta' bhuto, dâ' remma sapa sè ngarè' aja? Sè namena padi sè nangghâlâ'â sapa? Mon panèn sapa sè ngarè'a? Sè nyellipa sapa? Sè ngatènga sapa? Al-faqru, bhuto. Bhuto, pakèyan hadra nèka, bhuto kèya, non. Bhuto sakanca'an, mon tadâ' kancana pèra' bi'-dhibi'ân. Iyâ ta' amonyè, jâ. Nèka bhuto. Jhuko' bhuto palappa, bherrâs bhuto apoy, bhuto aèng, bhuto kabbhi. Al-faqru bhuto. Tidak ada satu pun yang ada di dunia ka'dinto ta' bhuto, kabbhi bhuto. Tarop nèka, non, bhuto, non. Bhuto orèng sè mamanjhengnga, kan ka'dinto. La bessè la èpamanjheng bhuto, ghi' bhuto nèka terpal è attas nèka. Mon ghun pèra' bessè malolo, non. Pas ta' èpasang terpalla nèka, non. Bâ, adâ' jhângka'an ngoca'. Ghâbây apa jân ko'? Asalla bâ'na jân nèko, onjhângan lagghuna nèko. Bâ, ghi' ta' èpasang. Yâ dhâggi'ân nèko. Pas ta' èpasang sampè' ghân konjhângan, ngoca' orèng, "La ghilâ'ân sè andi' tarop rè kowa." Pola ta' majâr apa kèng towan roma nèko, orèng sabhârâng, non. Bhuto, al-faqru, bhuto. Maka karena bhuto torè, ghulâ bi' sampèyan parokon, pakompak, kan sakènto ghi, non, padâ-padâ saè, non, ta' osa afitna'an, aghibâ'ân, ma' ta' nyamanan ka orèng. Panyaman, pon, sanèka, pon. Karena padâ bhuto. Ma' dhâddhi ghulâ bi' sampèyan padâ odi', non. Jhâ' rèng matè karo bhuto kèya ka sè odi', ko. Sè odi' bhuto ka sè matè, non. Bhuto. Mon tadâ' rèng matè, ghulâ bi' sampèyan masa' ju'-toju' è dinna', dhi. Arè ju'-toju' kabbhi konjhângan, kan kolan bâdâ nèka, Bu' Nolo nèka. Sobung omor. Mon Bu' Nolo ghi' bâdâ, ta' kèra èonjhâng. Pas ngoca' sampèyan, "Ontong kèya, yâ, ko, Bu' Nolo matè." Bu' ta'. Adâ' iyâ jâ' matè takdirra Allah. Ontong kèna èkowa. Pas bâdâ nyèbu èkowa. Sakèng ghi' odi' Bu' Nolo, ta' kèra konjhângan jâ' pakèn Habib, ta' kèra pidato. La jâ' dâ' iyâ. Dhâddhi mon jâ' nèka ta' rèng pas ngoca', "Dhâddhi bhendher sabbhân corona bânnya' rèng matè èkowa. Ah, kol dâ' budi rammè èkowa." Iyâ. Dhâddhi Habib bi' kèyaè ro sabbhân ro sè èpaburung sabbhân arowa ettes ro ghun pèra'. Èpaburung 63 rowa ettes, nyo' bhâr-sabbhârna. Sè sabbhâr, karna bânnya' sè matè, bâgi'na dâ' budi rammè bhâi èkowa. Rèken persekot. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatèn, bhuto. Karna bhuto torè hormatèn tatangghâ, kanca, tarètan kabbhi. Bhuto hormatèn. Mon bâdâ hal-hal sesuatu sè korang saè, rembhâk, non? Rembhâk. Bâdâ pimpinan, neng è daerah, neng è dhisa, neng è lingkungan, rembhâkaghi, rembhâkaghi. Sè nomer duwâ', wal maridu, sakè'. Maèlang takabbur. Sè partama nèka bhuto, al-faqru. Sè nomer duwâ' adalah wal maridu, sakè'. La sakè' non adâ' pon pagaga orèng non. Bisa. Mike Tyson patinju non, sakè' ghighi, celekker. Non, ta' bisa, wal maridu, sakè', ta' bisa. Tokang tarik tambang, pemain tarik tambang, non. Lap-alap jaya, non. Boh, mon ajhâk èarbut ongghu ghânèka, non. Stroke mangkèn kancèngnga. Kancèng. Iyâ, jhâ' ghâdhâ' remma, tadâ'. Iyâ, kala malolo. Bânnè lap-alap jaya, teppa' alap-alap joyo. Jhâ' kancèngnga stroke. Bâgi bâgiyân-bâgiyân sè najhâ'ân parao ka'rowa kancana neng pasèsèr, non. Bugaga, non. Mon najhâk tarik tambang nèka kala, bâgiyân nong ghenniyan nèka kala ka ghânèka. Bujur rajâ kancana. Bâ, ècapo' kancèngnga stroke. Èomongin bilâ ta' teppa', tapèlpal. Apa polè nèko tampar? Ta' bisa. Èrus-durus bilâ kara' tèka. Nèka. Wal maridu. Enga', bos. Ya Allah. Bilâ la sakè' para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ècabut empa' parkara. Buh, nèka nana. Cabut bân Allah. Mon la sakè', ècabut bân Allah. Sè partama, awwaluhu jamalu, kaghântengnganna. Raddhinna orèng, ghântengnga orèng, ngghi, ècabut bân Allah. Paraddhin orèng abâ' non, bintang film, bintang penyanyi. Tapè mon teppa'na sakè', èmaso'in infus duwâ'ân è longnga. Colo'na infus kèya, sokona infus kèya. Non, pas èberri'in trum-setrum. Adâ' la. Sapa sè entara ka soson? Jhâ' soson bâdâ kabellâ. Sapa sè entara ka èlongnga? Èlongnga bâdâ kabellâ kèya. Ta' bisa la. Èsèyom, setrumma mereka sè nyèyom. Èlang raddhinna non, kennapa polè maso'in bel-kabel. Bahkan pejjâs non, keltopan kabbhi, kèro' para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Karna ècabut raddhinna, ècabut ghântengnga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè sakè' ghâpanèka. Sè nomer duwâ', ècabut wa qawiyyu, kakowadhânna. Ta' andi' kakowadhân mon rèng sakè' nèka. Ta' bisa, ta' andi' kakowadhân. Biyasa mèkolan bâto, nganjuran beddhi, ta' bisa, tempon. Ta' bisa. Molaè rèng sakè', ma' dhâddhi nga' ghânèka, non. Tokang kori', non. Sakè' tabu'. Ta' maso', tan. Terpaksa sabbhânna maso', non. Kori', non. Sakè' tabu' èpaksa. Karna pon membutuhkan, sobung polè tokang kori'en, pon. Waduh, dâremma mon bâdâ kèyaè sobung kori'en kanan nèka, anu, kodhu bârâ. Paksa, wèbing-rèbing ka attas, non. Bilâ ngocol, bânnè a'udzubillah, akento'. Jhâ' la sakè' èpaksa, sapa sè nyala'aghi? Pas toron, arapa pegghâ' udu' ghulâ, ko'. Bocar kalacèr bi' Ki Barongkin. Jhâ' la orèng sakè' tabu' èpaksa, padahal kori' nèka ajjhân, non, ajjhân, non. Kori' nèka, bilâ dâ' iyâ, ro. Mon ta' sakè' kan nyaman kalowarra, non. Ngoeng, ngoeng, dâ' iyâ. Bâ mon sakè', bâ kalowar ta' nyaman, bâceng. Sompet locot. Dhâddhi mon sakè', qawiyyu, tabu' bân Allah kakowadhânna, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Anè. Terros para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, wan nafsu, tarkun nafsu, ècabut bân Allah pangaterron. Kan? Panglèburna, pangaterron, cabut bân Allah. Lebur ka motor, abâ'na sakè', ta' lebur, ten pon. Sakè'. La èmpus abâ'na rumah sakit ngetter. Ta' lebur ka motor. Ka pèssè ta' lebur, ta' onèng ka pèssèna ètegghu' ana'na, ètegghu' binèna, ta' onèng, ten. Sè majâr rumah sakit sapa? Ta' tao. Èkoto'è. Kang. Apa? Binè polè. Wuh! Ma' dhâddhiyâ binèya polè. Lè'èr ta' bisa abiluk. Salèbâr bâdâ sè pasangaghi. Èkaèdhing bi' jhuna ketthok lobâr. Dhâddhi ta' la nyala, ta' bisa. Napso tadâ', pangaterron tadâ', panglebur tadâ'. Ècabut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tello'. Sè nomer empa', ècabut kèya bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka merupakan rahmat Allah. Napa? Dusana ècabut bân Allah. Nèka dhâddhi mon rèng sakè', cè' ran-ngaranè orèng, pasabbhâr. Sabbhâr, iyâ, ujian bi' Allah. Ècabut dusana bân Allah. Ketika bârâs, èpabâli bân Allah. Bilâ pon bârâs, ghântengnga èpabâli, raddhinna èpabâli. Kowatta èpabâli, sehat polè pon. Sè bâgiyân mèkol kaju, mèkol polè. Sè biyasa tokang naè' bhunga nyor tadi, motoron tugghâr. Bânnè ghun pèra' tugghân mè' nyor sè motoron. Bi' Nor jhânor, ro. Bânnè ghun pèra' ghânèka jhânor malolo sè èghibâ dâ' bâbâ, ron. Pakè bhungkana èghibâ, ron. Èpogher sakalè, ghibâ ka truk, juwâl dâ' sakalè, Pak. Mon bârâs dâ' karè napa? Mon bârâs, non. Lobâr. Dâ' sakalè. Ma' dhâddhi kalè nyor, non. Cè' jhâ' engghâ' èjuwâl sakalè. Mon bârâs, ma' ta' èjuwâl jhâ' rèng sabbhân sè sakè' maso' rumah sakit aotang. Juwâl, dhâggi' ollè lako mellè polè, ko. Sakè' juwâl polè dhâggi' nyèra otang. Dhâddhi aènter manusa nèka. Nèka rabu sè bhender. Cabut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dusana teppa'na sakè'. Ketika bârâs èpabâli bân Allah ghântengnga, kakowadhânna, pangaterrona èpabâli kèya. Pabâli, mon sabbhânna teppa'na sakè', binè polè, anjay. Mon teppa'na bârâs, ta' osa kabâlâ, merrè. Ta' tao nangalè anu, ro, jhâ' dâ' enna', ta' tao, kon, jhâ' pernah dissa'. Yâ, sè tao, kok. Tokang ngaterra. Mon teppa'na bârâs, non, adhu, lèng-ngolèng, non. Aolèng, aolèng. Ta' ètemmo partellon parapatan, ta' ètemmo parapatan bilughân. Ghânèka kennengnganna mon rèng bârâs. Kennengnganna orèng bârâs nèka bilughân, partellon, parapatan. Mon tadâ' nèng è bilughân, nèng partellon. Mon tadâ' nèng partellon, nèng parapatan. Mon tadâ' nèng parapatan, berarti bâdâ kon sè ngodâ. Nyoplek. Nyèlom. Jiyâ, mon teppa' nyèlom sè ruwet. Ketika pon la bârâs, èpabâli pangaterron bân Allah, napsona èpabâli. Coma sèttong sè ta' èpabâli bân Allah. Napa? Dusana. Puh, nèka, non. Ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, Bani Adam nèka rabu sè bhâdhân ommaddhân sopajâ bisa ta' takabbur, sopajâ enga' ka Allah, èberri' ujiyân bân Allah. Sè partama, èngghi ka'ènto adalah buto, duwâ' sakè', tello' ka'ènto adalah matè. Ampon matè, bèrès, pon. "Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ternyata orèng odi' nè sakejjhâ', bhâi. Orèng odi' nèka sakejjhâ', dhunnya nèka, non, copè', non. Dunia tak selebar daun kelor. Bâdâ orèng sè, anu, non, ngoca' ka ghulâ sanèka, "Masa', Bib, dhunnya nèka copè', Bib?" Copè', dunia ini tak selebar daun kelor, jhâ' ngalèbâr. Lèbârân dâin mothak, ghi. Buktèyaghi, ghulâ, non. Bâdâ orèng akabin bi' sapopona. Masa' ta' nemmo orèng binè' polè, ta? Kan copè' dunia, berarti. Bâdâ orèng akabin du popo, ponakan sapopo, bi' tatangghâna. Orèng bukor, bi' dimma kana'? Bi' padâ bukorra èko. Palèng jhâu bi' Galbâdhu, palèng jhâu bi' Rèjing. Kan copè' dunia nèka. Mon dunia nè pajhât lèbâr, binè Amerika. Rowa, anu, rowa la, ponakanna Michael Jackson, no. Mon neng-enneng kan anyanyi malolo nèng kanja. Tapè ta' ollè ponakanna Michael Jackson. Kan rogi. Binè pon ka Hindia, non. Ana'na Sri Devi rowa kabin. Mon neng-enneng kan ajogèdhâ malolo rèng-orèng nèka. Hindia ana jogèdhâ malolo. Tapè ta' ollè ponakanna Sri Devi, ta' ollè ana'na Sri Devi. Ghi' pancet bhâi abinè bâdâ nèng è bukor. Abinè bâdâ nèng Galbâdhu, ponakanna Sari Mukri. Kan ta' jhâu jhâ' mon ghun pèra' Sari Mukri, kana'. Sri Devi, ra. Sanèka. Bâdâ sampè' orèng abinè sampè' tello kalè, non. Ta' adâ' jhâu sakalè. Mon ta' Galbâdhu, Sabâ'ân, mon ta' Sabâ'ân, Nong Geddhâng, mon ta' Nong Geddhâng ka Rèjing, dâ' iyâ. Rèya, Ma', semma' rèya, jhâ' ghâllu. Bukor, iyâ, merrè jiyâ malolo. Ma' daerah pertellon bi' perapatan, jhâ' ghâllu, mon. Mon ta' èbilughân, sarèna neng pertellon neng perapatan. Dunia tak selebar daun kelor. Copè' dunia nèka. Maka dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' osa sombong polana bânnya' pèssè sè dhika. Wah, engko' terro anu-anu dessa', adâ'. Mon ca'na Allah bâ'na bâgi'na neng dinna', ya wis neng ghânèka pon. La usaha neng è compo'na pon. Nèka para rabu sè bâdhân kamatèn. Sè mapan nèka para rabu sè bâdhân kamatèn, manossa sè terakhir ka'dinto, ca'èpon Syekh Abdurrahman Ad-Dibai adhâbu neng dâlem duwâna neng è Diba. Kaulâ mon pon acarèta duwâ sanèka berarti torona pon, non. Èngghi, ngèdhing monyèn rèng-pèrèng nèka, kat-berkat èpakalowar dhiyâ. "Wa amitna ala hubbihi wa jama'ati." Ya Allah, pamatè, Ghustè, dalam keadaan matè dân kaulâ ngèbâ cinta dâ' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon orèng terro matè husnul khotimah, atèna èssè'è cinta ka Rasulullah. Kalèr orèng, palang orèng, mon matè ta' ngèbâ cinta ka Rasulullah. "Wa amitna ala hubbihi." Ya Allah, pamatè dalam keadaan cinta ka Rasulullah. "Wa jama'ati," bân pamatè sadhâjâna dalam keadaan ècintaè kalabân Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon sampèyan terro salametta è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sèksa kobhur, sèksa apoy naraka, kodhu bâdâ neng è atèna sampèyan cinta ka Rasulullah. Ini adalah bukti imanna panjhennengngan dâ' ka Allah, dâ' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saratta orèng maso' sowarghâ, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Mon èparèksa neng dâlem atèna, tidak ada nyama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalèr para rabu sè bâdhân karomatèn. Aras bhâi cekka' ta' agoyang bâdâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyamana sè ètolès bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kaulâ bi' sampèyan bâdâ sholawat neng atè kaulâ panjhennengngan dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, salamet è ajunan Allah. Orèng sè cinta ka Rasulullah, husnul khotimah. Wa jama'ati, bân sadhâjâna mon ècintaè kalabân Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inilah bukti orèng-orèng nèka salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadza minni wa minkum, ihdinas siratal mustaqim. Nyo'on sapora atas kekeliruan, kesalahan, bân kacangkolangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.